Snimam vas ja to tebi popisat, ne boj se. Gdje si, co mi? Gdje si pjesački zete? Bog se javi. Šta ćemo? Dođi, Dunja, nisi ti plivao. Ja sam dobar svima, ništa. Šac. Šta ima? Aleksandar. Dosta tu je. Sveto evanđelje. Jerusalima podobi hrana, poslikanja koji se jeli Isusove viteze ima Petremova, u njima gdje mnogo bolesnika koji čeka kuda voda za talasa, jer anđeo Gospodnji povremeno siva žrtvu žaloše vodu i koji bi prvi ušao ozdravio bi, a od kakve bolesti da je patio naš. Tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek u vjeku vjekova. O Jordanje, krešajušu ja Tebje, Gospodi, trojice s koje javisja poklonjenije, roditelje poglas, vidjeteljstvu vaše Tebje, возлюблена Господя Сина именуя, и Духовинje голубinje, i tjestvo vaše slovese upeštenije,
Javne se, Hriste Bože, i mir prosvježej, slava Tebi. Hristos, istiniti Bog naš, koji se radi našega spasenja krstio u rijeci Jordanu, molitvama prečiste svoje majke, sveti slavenskih glavnih apostola, sveti srpskih prosvetitelja i učitelja, Simeona Mirotočivoga, svetitelja Save, Arsenija, Maksima, Vasilija Ostroškog, Petra Cetinskog, sveti pravednih Bogoroditelja Joakima, Jane i svih svetih, da nas pomiluje i spasi kao blagi čovjekoljubim. Bog se javi! Vaistinu se javi! Bog se javi! Vaistinu se javi! Bog se javi! Vaistinu se javi! Uvaženi gospodine načelniče, draga braćo i sestre, Bog se javi! Vaistinu se javi! Kao prvo, želim sve da vas pozdravim u ime Udruženja građana Sveti Vasilij Ostroški, koji je organizator ove manifestacije, i u svoje lično ime. I želio bih ovom prilikom da se zahvalim upravi opštine Sokolac i gospodin načelnik koji nam je obezbedio prigodne poklone i ručak za današnje plivače. Ocu Vladimiru da se zahvalim koji nam uvijek izađe u susret što se tiče organizacije plivanja za časni krst. I naravno, svoj braći i sestrama, plivačima koji su danas uzeli na sebe podvig pogružavanja u osvećenu vodu. Da vam bude na zdravlje i spasenje, draga braćo i sestre. I želim još jednu stvar samo da napomenem. Ko želi da podrži Udruženje građana Sveti Vasilij Ostroški i želi da danas da prilog, gori ima kasica udruženja. Ja ne bih više dužio jer znam da ste svi nestrpljivi. Da čekate ovo sveto pogružavanje. Dao bih riječ sad gospodinu načelniku. Hvala. Bog se javi, braće i sestre. Prvo želim sve zajedno ovako da vas pozdravim, da se zahvalim Udruženju Vasilij Ostroški na uspješnoj, veoma uspješnoj organizaciji ovog događaja, koji je evo već 5. put se organizuje tradicionalno ovdje kod nas na Sokocu. Počelo je to na Buku, jel tako, sa 3 učesnika. Evo danas imamo registrovanih 59, jel tako, učesnika, što je velika pobjeda okupljanja oko duhovnosti i njegovanja hrišćanskih vrijednosti svakako. Pozdravljam sveštenstvo Srpske pravoslavne crkve. Zahvaljujem svim građanima danas koji su došli da omasove ovaj događaj, da pokažu da smo okupljeni oko hrišćanskih vrijednosti i onoga što nas je kroz vijekove držalo na okupu. Vasilij Ostroški je udruženje koje organizuje tradicionalno ovu manifestaciju i ove godine je to omasovljeno na jedan poseban način, što mi je posebno drago. Mi ispred opštine smo uspjeli da organizujemo taj ručak koji ćemo za učesnike poslati tamo da imamo u radnoj jedinici, palež i neke prigodne poklone. Moje ambicije su da svake godine to radimo na jednom većem nivou organizacije, jer posebno interesovanje je za ove vrste događaja, a da vam kažem, takmičenje je samo po sebi simbolično. Svako od vas danas ko skoči u ovu hladnu vodu iza mene je heroj i ja vam to odajem veliko, veliko priznanje. Čestitam vam na hrabrosti i želim vam puno sreće u plivanju i živi i zdravi bili. U zdravlju! Sad zamolio bih sve učesnike u plivanju da ostavi ikone na jedno mjesto u kombi, da ostavimo gore ikone, sve koji će posle se vratiti u manastir, a svi da se okupimo na jedno mjesto tu kod hitne, ko hoće da se pregleda, preventivni pregled izvrši i da se okupimo ovdje na mjestu plivanja. A sve gledalce bih zamolio da se odmaknu minimalno 2 metra od vode kako bi kamera mogla lijepo da snimi plivanje. Obavezan je svila pregled. Predvisočnik. Gdje se ti penješ, brate, s njim? Ništa, danas sam riječi isposlao. Bog se javi u razi. Zaista se javi, kako se. Gdje ste pjesečani, gledaj. Gdje je onaj treći, samo gubi.
Ovaj ti se javi rođače. Ovaj, dobro, s ovim suncem iza, znaš kako je. Hoćete popićati dok ne uđete? Zadnji put vidio dole. Operatera, a? Mogu dva, samo uzeti. Sad sam sletio, šta imam briga, sad mi se ne smeta. Neći zapet ni daš. Sve uredno. Tu je. Dobar si. Pavle Delić. Gledaj čovjek. A poraš se, ajde. Dajte čovjek u majici, jevi je u više. Malo pogledaj. Evo majica, uzmi ti majicu. Uzu, kreni se vama.
Ček, ne vidi se medalja, stani. To mu je najbitnije, Smunović je pričao o njemu. Sred se vam sve. Sad tamo pogledaj. Tamo ovdje jedna. To si ti sad. Miroslav Nešković. Majicu obukao već. Krsto. Krsto veli. Luka Đerč. Evo, Zelica. Evo. Stavi ravno, stije se. Milan Toš. Dragan Bukac. Stefan Bajakić, on mislim da nije Đorđe Mumoć, evo. Baja, kaj sam malo? Čestitam, hrabrost i učešće. Đorđe Bolest. Gordan Borovčan. Gordan Borovčan, ajde. Ima sve kod dva puta. Ne moraš po jednom, dobro. Ravnost je ovo sve, vjerujte meni. Stavit ćemo dalje da se vidi. Ato Tošić. Ajde tu ovaj. Čestitam češće. Hrabrost. A samo... Ovdje slikamo jedno. Uroš Mimić. Stefan Bilindar. I ovo će malo kasnije. Čedo Bilindar. I ovo malo kasnije. Davor Delpara. Dalje, majte. Andrija Jerot. Mihajlo Marjanović. Stefan Mičević. Čedo! Ajde vam da uzmete majice. Bojan Nunić. Čestitam. Dobro. Sačkaj. Ajde.
Evo malo, prva nagrada svima zajedno. Slika značajnika sad. Slikamo, sam ti stvarno kulja, sad ćeš ti posebno. Sad ćeš ti, idemo da se krije, ajmo kako da zajedno. Daj. Manica, daj Manica. Manica, ovako da se ovo izvati. Ako je novo mjesto, novo mjesto, aj sad sam bilo, aj vas sveći Manica. Možeš se puniti. Evo ide ovaj mala čedovu. Vam ti čestitam. Ajde, samo. Evo jedna slika, samo jedan. Sad vam slika. Dajte jedan. Ti tam, tigre stari. Gledaj, tigre staro Bogu. Slika, ovako. Samo neka zajednička. Uroš Mimić. Da, Bojan Unić. Čestitam učešće na hrabrosti junačkoj. Jorica Marković, šta tu pričati? Našto je skočilo. Dragović Jovan! Ačim Živković! Vuk Orašan! Živković Ači! Samo stavi vamo s sve strane možda ne. Orašan, jel? Ačim Živković, jel? Dao je Ačim, nema neko mi dao, gledaj. Luka Orašan. Luka Orašan. Ajde vam. Budi ti Luka Orašan. Ivan Đurković. Budi ti Luka Orašan. Koja ide? Tempo. Ti nećemo slikati, ali nije Andrej Kožorić. Teodora Ravner. Nemoguće, to je Teodora na majicu. Sačkaj. Daj slikaj. Vlad majicu. Evo. Vlad majicu Teodora. Probaj, možda. Daj Teodora na majicu. Čestitam ti na hrabrosti, iskazanoj, ogromnoj, sretan, čast. Velika hrabrost, čestitam.
Stefan, jel? Gledajte Teodora zajedno. Milomir Radović. Evo me slika. Začkaj, imamo zajedno sliku. Aj, sjedu. Sad idemo zajedno sliku. Ajde, tata. Ajde, tata, tigre. Tata, tigre. Čekaj, ajde da sliku. Ovo nešto, ajte se tamo. Ajde, ćete zajedno jednu sliku svi, a? Ajde slika, evo. Damjan Plakala. Ajde zajedno. Ajde svi, ajde brzinski. Ajde, ti sami. Hoće ona dobro, da ne previše da Širi majicu, raširi majicu. Privati se ti vamo. Moram ti se gleda i igra. Da, čestitam. Boris Bojanić. Ja i ti ćemo tvoji zajedno. Čekaj, sad čekaj, ne bacimo medalju. Pavle Kosmajac. Čestitam, Pavle. Bude sretno učešće. Pavle Vajica. Ovo je Pavle. Mikaela Linković. Čestitam, velika je hrabrost. Jesi Mihajlo, Mulja, Nebeska. Majčica. Ima Mulja. Ko je sljedeći? Olivera Topalović. Nije tu dalje, moram. Vlazim Skoko. Skoku. Miloš Libe. Milan Gengo. Ti zalikaj. Njega Švitović. Veljko Pejanović. Veljko Pejanović. Saša Radić. Čestitam. Čestitam. Ajde stara kuko, ajde. Stari, da pokaže neko ima dobar rast. Zetim. Luka Đurković. Aco Rajić. Bora Umar. Stefan Ečvoj. Niste slikali, tako? Jesam, rekao. Đorđe Škrć. Marko Krunj. Nije tu. Hvala, kopanje. Ajde, znaš, tamo nema da ponesi. Marko Krunj. Evo, nema majicu raširila, majicu fino, bez svakog ćemo zajedno. Evo, sam slavu, bitno stavimo medalje. Slikamo, čestitam, hrabrost, strašno. I plak je za Tigrovski. Mikael Martinović. Čestitam. Hrabrost na Tigrovski, potez. Nikola Vučevac. Ide u živio. Luka
Da budeš živ, zdravi, da budeš... Jel' vam Vuk tu? Jesu. Vuk je. Gdje? Čestitam, tigra moj. Muljo. Nebeska. Ovo Kezi je mali, gledaj ga. Ček, nemoj da znamo dalje. Gdje je Kezi? Gledaj tigrića, a? Ajde, ne daj se. Plivaš 20 godina, ne može da ostaje. Dobro. Imamo još mulju. Kristijan Trunč. Čestitam. Nikola Kosorić. Marko Dobrović. Marko Dobrović. Dalje. I odajem priznanje za pravdu. Znači da ovdje jedno sliku. Moja čestika. Budeš se da puno godina živ, da budeš da plivaš. Dobro, Širmajić. Ja ću pomoći, ja ću te pomoći. Milan Marić. Milan Marić. Strahinja Baseć. Ej, evo. Evo ga, nisam ja plivo, evo. Jesi dopliva. Kašine. Evo. Oče naš koji si Sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao na nebu. Hljeb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim i ne dovedi nas u iskušenja, no izbavi nas od zloga. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada uvijek i u vjekove vjekova. Amin. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Oče blagoslovi. Hriste Bože, blagoslovi, jasni pite nam Tvoj, ako sjat jesi, sve i dalje nije i prisni od vijeki vjekova. Amin. Amin. Bog se javi. Podižem vam ovu čašu da vam još jednom nazdravim za hrabrost vašu. Da budete živi i zdravi dugo godina, veseli i da se javljate, da plivamo ako Bog da i da ovu manifestaciju napređujemo. Prijatno vam bilo i živi i zdravi bili. Bog se javi. Bog se javi ljudi, hvala vam svima koji ste došli. Svaka vam čast. Za nas smo svi pobjednici. Izvolite, slušajte se ljudi
je simbol vjere i nadanja, krst je simbol srpskog postojanja, a gusle su istorija živa, od guslara Vuk je zapisiva, za velike junake i bitke, za velike ljude i ratnike. Sljedujući Bogu i precima, naseli smo nebo sa svecima, nahrani smo zemlju herojima i još mirno idemo za njima, da i sebe na žrtvenik damo. Od tog puta bolji put ne znamo. Još nijedno Srpče nije mrelo, a da nije nosilo raspelo, da iz čaše čemer nije pilo, prijeno je razapeto bilo i na krstu ostavljeno samo. Ej, od te smrti bolju smrt ne znamo. Da li ima još nekakvo pleme nadahnuto za žrtve goleme, da pod krstom gdje Bog prima sjedi, ove svete mučenike smijeni. A kad bismo mi krst drugom dali, ej, mi se Srbi više